Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика кӑҫал культурӑна аталантарма пӗр миллиард тенкӗ ҫурӑ тӑкаклама шутлать. Ун пирки Михаил Игнатьев Мускаври канашлура пӗлтернӗ. Пуйӑспа тӗп хуларан Канаша ҫитме халӗ 264 тенкӗ кӑларса хума тивет. Пахчана ҫӳрекенсене ҫитес вӑхӑтра тата мӗн кӗтет? Йывӑр вӑхӑтра чунлӑх кӑтартнӑ ачасене Раҫҫейре вӗри чӗре паллӑпа чыслаҫҫӗ. Ӑна тивӗҫнисен хушшинче Чӑваш Енре пурӑнакан вунӑ ҫулти хӗрача та пур. Чӑваш Енре культурӑна аталантарма миллиард ҫурӑ тенкӗ укҫа уйӑрӗҫ. Ҫакӑн пирки паян Мускавра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫейре культура ҫулталӑкне тивӗҫлӗ шайра ирттерес енӗпе йӗркеленӗ ларӑва хутшӑнчӗ. Культура ҫулталӑкӗ валли Чӑваш Енре миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Вӗсен пӗлтерӗшлӗ пайне культура учрежденийӗсене юсама, унти техника никӗсне ҫӗнетме, ӳнер шкулӗсене музыка инструменчӗсемпе тивӗҫтерме тӑкаклӗҫ. Историпе культура еткерлӗхне упрас енӗпе те тимлӗх уйӑрӗҫ. Шӑпах ҫак пуянлӑх туризма ҫӗнетме май парать. Ӳнерте, сӑнӳкерчӗкре халӑх йӑли-йӗркине аталантарассинче ача-пӑча тата ҫемье киноне ӳкерекен пултаруллӑ ҫамрӑк авторсене хавхалантарасси пирки те калаҫрӗҫ ларура. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика. Паттӑрла ӗҫ тунӑ тата йывӑр вӑхӑтра чунлӑх кӑтартнӑ ачасене Вӗри чӗре паллӑпа чыслаҫҫӗ. Ҫак наградӑна Светлана Медведева ертсе пыракан социаллӑ фонд йӗркеленӗ. Ӑна тивӗҫнисен хушшинче вунӑ ҫулти Ольга Ярисова. Паттӑр патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Оля Ярисова Мускава кайма хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Сумкӑри япаласене темиҫе хутчен те тӗрӗслет вӑл. Йӑмӑкӗсемпе ҫыхӑнма телефон, фотоаппарат илме манмалла мар тет. Оля пӗчӗкренпех яваплӑ пулнипе уйрӑлса тӑнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ йӑмӑкӗсене тӗслӗх кӑтартмаллине аса илтерсех тӑнӑ. Ну, Оля итлеттерме вӗреннӗ. Кашни ҫапла вӗсене калатчӗ, мӗн тӑватчӗ. Уна итлеттернӗ. Ҫав енчен молодец, ҫавӑнпа ӑна эпир асли вырӑнне хӑварнӑ килте, чтоб унтан пиҫе ыйтса тухмалла пултӑр, ыйтса каймалла пултӑр, унта урама каймалла ачасем патне выляма, унтан ыйтса тӑмалла, хамӑр ҫуккӑ пулсассӑн. Иртнӗ ҫулхи авӑн уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче те Ярисовсем ӗҫпе Шупашкара тухса кайсан Ольӑна асли вырӑнне хӑварнӑ. Ачасем хӑйсемех ҫывӑрма выртнӑ. Тӑтӑм та ман ҫӑварта пӗтӗм дым пулнӑ. Ленӑпа Эльзӑсене тӑратрӑм та тете Ирина патне карӑмӑр. Хӗрачасем тумланса та ӗлкӗреймен тӑванӗсем патне ҫарамасах тухса чупнӑ. Эп вӗсене вӑратрӑм та хапха умӗнчен тухса карӑмӑр. Эп маларах тете Ирина патне чупса карӑм та тете Ирина каларӑм. Тете Иринӑпа Валя киле чупса карӗҫ те Пожарнӑйсене чӗннӗ. Ҫурта ӑшӑтакан электрокӑмака тивсе кайнӑ иккен. Шел, пӳртӗн пӗр стени ҫеҫ тӑрса юлнӑ. Хальлӗхе Ярисовсем тӑванӗсем патӗнче пурӑнаҫҫӗ. Анчах пуҫне усмаҫҫӗ вӗсем. Чи пӗлтерӗшли – пурте сывӑ, чӗрӗ. Ҫемьене нумаях пулмасть ҫӗнӗ кайӑк килнӗ. Пӗчӗк Федя пӗрремӗш ҫуралнӑ кунне ҫӗнӗ ҫуртра кӗтсе илӗ. Ӑна ял-йыш тӑванӗсем пулӑшнипе ҫӗкленӗ. Надежда Яковлева, Мария Шоклева, Андрей Шоклев, Республика. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсен ӗҫ-хӗлне паян Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министерствин коллегийӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Унта вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ӗҫлекенсем, вӗренӳ учрежденийӗсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Патшалӑх программисене йӗркелес тата пурнӑҫа кӗртес ӗҫре чылай улшӑну пулса иртнӗ. Малтанласа вӗсем 2011 ҫулччен республикӑн тӗллевлӗ программисем шутланнӑ. Вӗсен тухӑҫлӑхне никам та хакламан, ҫавӑнпа та ҫак тытӑма пӑрахӑҫлама тӳр килнӗ. Хальтен патшалӑх шайӗнче 14 программа хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене вара бюджета палӑртнӑ хыҫҫӑн регион вырӑнти шайсенче те уйрӑммӑн ҫырмалла. Шӑпах ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем пирки калаҫрӗҫ Владимир Аврелькин министр ирттернӗ ларура. 200 ытла енлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ республикӑри ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсем. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Енре нумай енлӗ пулӑшу паракан 26 центр хута янӑ. Унта заявлени йышӑнакан 124 чӳрече ӗҫлет. Тепӗр 232-шӗ ял тӑрӑхӗнчи модельлӗ библиотекӑсенче уҫӑлнӑ. 2015-мӗш ҫул тӗлне республикӑра пурӑнакансен 90 процентне ҫак центрсемпе тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Республика. Паян хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн пирӗн эфира вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунне халалланӑ ятарлӑ репортаж тухать. Унта республикӑри муниципалитетсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пултаратӑр. Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗ кӑҫалхи пӗрремӗш кварталти ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Виҫӗ уйӑхри кунти саккуна пӑснӑ ҫинчен систерсе 204 ҫӑхав килнӗ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн саккуна пӑснӑ 30 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта темиҫе ҫул ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче строительство ӗҫӗсем пурнӑҫланӑшӑн, адрес палӑртнӑшӑн тата хулари куҫман пурлӑх объекчӗсене номерленӗшӗн саккунсӑр майпа пӗр бюджет учрежденийӗ укҫа илсе пурӑннӑ. Тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн монополипе кӗрешекен служба учреждени саккунсӑр майпа ӗҫленине палӑртнӑ. Монополипе кӗрешекен Чӑваш Енри управленин пуҫлӑхӗ Вячеслав Борисов палӑртнӑ тӑрӑх, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ҫакӑншӑн укҫа илмеллине саккунра ниҫта та каламан. Ҫак административлӑ карта предпринимательсем валли терӗ. Ӑна хула пуҫлӑхӗсем ҫак саккунсӑр майпа бюджет учрежденине тупӑш кӳрес тӗлӗшпе йӗркеленине пӗлтерчӗ. Укҫа-тенкӗ вара хула хыснине мар, ҫак бюджет учрежденин енчӗкне кӗрсе пынӑ. Халӗ вара ҫак ултавҫӑсем вӑлтине ҫакланакансем суд урлӑ хӑйсен укҫине тавӑрма пултараҫҫӗ. Монополи саккунне пӑсакансен йышӗнче муниципалитет пуҫлӑхӗсем те сахал мар тӗл пулаҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫӗр лаптӑкне пӗр предпринимателе киоск лартма уйӑрса панӑ пулнӑ. Бизнесмен вара ҫурт евӗр япалах купаласа лартнӑ. Кунта пӗр танлӑха пӑсни. Ари унашкалах пулсан ыттисем мӗнле те пулин ҫурт хӑпартса лартма пултарнӑ. Пурӗ пӗрле 2014 ҫулӑн пӗрремӗш кварталӗнче юридици сӑпатӗнчи тата 18 ахаль ҫынна административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Вӗсене пурӗ 3 миллион ҫурӑлӑх штрафланӑ. Монополи службинче саккуна пӑснисен шутӗнче влаҫ органӗнче ӗҫлекенсем те пур. Вӗсем те штраф тӳлесе бюджета 180 пинлӗх пуянлатнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Антон Вовк. Чӑваш патшалӑх университечӗн Канашри филиалӗн директорӗ тӗлӗшпе приговор йышӑннӑ. Суд Борис Волкова взятка илнӗшӗн айӑпланӑ. Вот у меня все, все, что я видел. Положить на стол. Пожалуйста. Спасибо. Ун чухне взятка илме пултарнӑ тесе шутланӑ Борис Волков перекет кӗнекине силлесе кӑтартнӑ. Унӑн ӗҫ пӳлӗмне ухтарма килнӗ ҫынсене акӑ ман мӗн пур укҫа тесе кӑшкӑрашнӑ. Следовательсем йӑнӑшман иккен. Суд университетӑн Канашри филиалӗн директорӗ взятка илнине ҫирӗплетнӗ. Дипломсемшӗн, экзаменсемпе зачетсемшӗн ямӑт укҫа илме именмен вӑл. Суд йышӑнӑвӗпе Борис Волкова саккуна пӑснӑшӑн 23 миллион тенкӗ ҫурӑлӑх штраф пама йышӑннӑ. Тата икӗ ҫул унӑн студентсене вӗрентме юрамасть. Дачӑра ӗҫлемелли тапхӑра пахчаҫӑсем ҫеҫ мар, чукун ҫул вокзалӗнче тӑрӑшакансем те хатӗрленеҫҫӗ. Халӑха мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ? Чукун ҫул ҫинчи лару-тӑрупа паян журналистсем кӑсӑкланчӗҫ. Чӑваш Енри пассажирсене хуласен ҫывӑхне илсе ҫитерессишӗн Содружество компани яваплӑ. Вӑл билет хакне дачӑра ӗҫлемелли тапхӑр пуҫланас умӗн нарӑс уйӑхӗнче ӳстерчӗ. Ҫапла майпа тӗп хуларан Канаша ҫитме халӗ 264 тенкӗ тӑкаклама тивет. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем, Чернобыльти атом электростанцийӗнчи катастрофӑна пула радиаципе сиенленнисем, шкул ачисемпе студентсем билетсене йӳнӗрех хакпа туянма пултараҫҫӗ. Ӗҫ кунӗсенче Канаша, Канашран ҫӳреҫҫӗ икӗ вагон. Шӑмат кун, вырсарни кун уяв кунӗсенче виҫӗ вагон. Хакӗсем юлаҫҫӗ ҫав хакпах. 24 тенкӗ 10 километровый зонӑшӑн. Билет хакӗ ӳснӗ пулин те пассажирсен шучӗ чакман. Ҫул ҫӳревшӗн ҫынсем вагонра та тӳлеме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне билетсене ҫакнашкал терминалта туянма май пур. Регионсен хушшинчи регионсем чикӗсӗр хутшӑну 21-мӗш курав ҫӗртме уйӑхӗн 18-22-мӗшӗсенче иртӗ. Ӑна йӗркелеме пулӑшаканӗ Раҫҫей Федерацийӗн суту-илӳ промышленноҫ палати. Паян правительство ҫуртӗнче мероприятие хатӗрленес умӗнхи ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх куравра Чӑваш Республикинчи предприятисем, ют ҫӗршыври тата Раҫҫейри организацисемпе предприятисем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Форумӑн лаптӑкӗ 5000 тӑваткал метр пулӗ. Куравра хӑйсен экспозицийӗсене влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем те тӑратӗҫ. Кӑҫал ӑна культура ҫулталӑкне халалланӑ. Куравӑн тӗп пайӗсем инноваци тата промышленноҫ аталанӑвӗ, агропромышленноҫ комплексӗ, строительство, экологи, сывлӑх сыхлавӗ, культура, спортпа туризм, халӑха кирлӗ таварсем. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Тӑван чӗлхе кунӗнче пӗлтӗртен кӗртнӗ йӑлапа чӑвашсен пӗтӗм халӑх диктантне ҫырӗҫ. Кӑмӑл тӑвакансене Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тата республикӑн вӗренӳ институтӗнче 13 сехет тӗлне кӗтеҫҫӗ. Хӑйсем пурӑнакан вырӑнтах ҫырма кӑмӑл тӑвакансем диктант текстне ҫав вӑхӑтра Чӑваш наци радиовӗн хумӗсем ҫинче, Чӑваш наци телевиденийӗн официаллӑ сайтӗнче тӳрӗ эфирта итлеме пултараҫҫӗ. Текста пӗлтӗр Юрий Сементер хатӗрленӗччӗ. Кӑҫал ҫак тивӗҫе пурнӑҫлама Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченне, нумай кӗнеке авторне Марина Карягинӑна шаннӑ. Ҫак самантра патшалӑх Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ пырать. Хореографи ӳнерӗпе ака уйӑхӗн 22 26-мӗшӗсенче паллашма пулӗ. Программӑна премьерӑсене те, куракан кӑмӑллакан спектакльсене те кӗртнӗ. Культура ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре 18-мӗш хут иртекен оперӑпа балет фестивалӗ те ҫӗнӗлӗхпе тӗлӗнтересшӗн. Вӑл «Пин те пӗр каҫ» премьерӑпа уҫӑлать. Ӑна чӑваш сцена ҫине пӗрремӗш хут 1989 ҫулта кӑларнӑ пулнӑ. Хальхи постановкӑра Санкт-Петербург маҫтӑрӗсем те хӑйсен тӳпине хывнӑ. Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче ҫак ӗҫпе хула-ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем паллашӗҫ. Мари Республикинчи оперӑпа балет театрӗн пултарулӑхне куракансем ака уйӑхӗн 23-25-мӗшӗнче хаклама пултарӗҫ. Фестиваль хупӑннӑ кун 26-мӗшӗнче сцена ҫинче чӑн-чӑн балет уявӗ пулма кирлӗ. Унта ют ҫӗршыв артисчӗсем, Раҫҫей тата Чӑваш Ен балет ӑстисем хутшӑнӗҫ. Валентин Гладышев ентешӗмӗр фотокурав йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ Зеландире пурӑнакан ӳнерҫӗ хӑйӗн ӗҫне хальхи балет илемне халалланӑ. Пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Патшалӑхӑн коммерци банкӗпе республика правительстви пӗрле еплерех ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме пултарни ҫинчен пирӗн малаллахи сюжетра. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен. Шупашкарта пӑр кермене тӑвасси, халӑха ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси, ҫӗнӗ инвестици проекчӗсем хута ярасси, ҫакӑ тата ытти ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӗн председателӗпе Сергей Мальцевпа тӗл пулсан сӳтсе яврӗҫ. Вӗсем министрсен кабинечӗпе Раҫҫей Перекет банкӗ килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ку йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Вӑл финанспа кредит сферин малашнехи ҫул-йӗрне палӑртать. Сергей Мальцев ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ипотека, кредит е депозит укҫин кашни иккӗмӗш тенки Перекет банкӗн. Налук тӳлессипе те вӑл республикӑра улттӑмӗш. Перекет банкӗпе республикӑн пӗрлехи социаллӑ тата инвестици проекчӗсен йышӗнче индустрипе агропромышленность паркӗсем, ҫамрӑк учительсемпе ҫемьесене, ял хуҫалӑхне пулӑшасси, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Перекет банкне Шупашкарти пӗр кермене тӑвассине малалла тӑсма кредит панӑшӑн уйрӑмӑн тав турӗ. Чӑваш Енре пӑр ҫинче илемлӗ ярӑнассине тата хоккее аталантармашкӑн ку вӑл лайӑх пулӑшу. Республикӑра пурӑнакансем Перекет банкне яланах шанаҫҫӗ. Кредитпа усӑ курса хваттер, машина туянаҫҫӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Депозитсем те ӳсеҫҫӗ. Кӑҫал Перекет банкӗ Шупашкарта пӗчӗк бизнеса аталантармашкӑн ҫӗнӗ центр уҫать. Вӑл хула варринче вырнаҫӗ. 3004 метра яхӑнах йышӑнӗ. Ҫак центр Атӑл-Вятка банкӗн чылай филиалсенчен пӗри пулса тӑрасса шантарчӗ Сергей Мальцев. Предпринимательсене пулӑшнисӗр пуҫне унта ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те паллах тупӑнӗҫ. Банкӑн ӳсӗмлӗ ӗҫ-хӗлӗ, республикӑн анӑҫлӑ аталанӑвӗ ку вӑл пӗтӗмпех малашнехи килӗштерӳллӗ ӗҫӗн тӗллевӗсем, терӗ тӗлпулӑва пӗтӗмлетсе Сергей Мальцев.